Neli Bini Seven along arni kangsam birta thanbang Sami Brismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Nijang Karbi Anglong Arsong arong pen pherangke amei kangnipon. Sonsi bangso pherangke amei kangnipon nangkok aputhak lake kedamtang arphek mate sek serek kenam atum ador chimilai ledet titi. Lasi labangso pherangke abitung atum aphan chopha nangkoklo. Lasi non nangkeleji 2025 aningkan pen ke kedamtang ason ke chokchelo pusi klardak pen pachinipon. Lapen kedamtang aningkan ahut ke kaprek atum ta ponlongle lapen keponji atum ta ponpedet titi, lasi non nangkeleji aningkan ke kedamtang ason ke chokchelo pusi klardak vaisa pen rong asar ningjepon. Lapen ador sitame isivet nangji lapen ador tame batponchet asonte ning arongponpo pusi ningjepon. Hamren pen Dhoniram Ronghang, News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Pangbar dam pen kupet un-elo, jasemet ke ilitum Karbi alam pen arphek puta pu, sek serek puta pu. Laso alamthe aphuthak kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen Forest Department aphan tender pitoilo. Laso kepitang ateng pen kedamtang pen an keklem heno pu neli pudamde. Komane abangphu mohor cholonglo. Amohor kelong abangphu abang ale do-o tahai ba avedet tahai. Seta rat akesung ajoine kedokok ison sone kasiksak akesung ajoine pensi atum aphan chohanglo. Lasi pini neli nangtum angno kadokave rat apharman pen karjap pen nangtum aphan kachohang pen Karbi Anglong Autonomous Council kacharipon CEM itum asar kachinghon nai Doctor Tuliram Ronghang aphan pen chenglok Team Karbi Anglong alangtum kejapon council along kethe akiding atum aphan kachiningriji alamthe lason e-helo. Je ahokpet abang ilitum keraikom a-department pute forest helo. Forest a-department aphan labangso arpu kipipon labang ilitum ning oi-e. Seta ke-ongdung ke inglong along ke lahai akhiti, lahai akacho-e lake ilitum mena mena si kacho-e kachorche ahormu pina. Lasi nelitum kipuji abang lahelo je nelitum methang along isi akesung badule mohor long pusita ahok nelitum ador kethe choyor longle, jasemet Dongka Range along. Central Range neli pupe. A-range pura pe seta nangtum ning oi-edet non je labangso kachoyor ahormu abang komane abangphu atum abang ke challan chohang dampo, apor pen challan pipon pi. Ador kekom loksi nelitum aphan abang ke je labangso arat along akesung ke phunang. Lasi neli kachiningri kangtung abang lapu helo, neli ahin pen, neli phi kani, neli korte atum ta do tahai, neli jiri mali atum ta do tahai. Alangtum seta pen atum aphan klardak paisa pen atum aphan nangpachiniponji. Te neli ahin hoi pen kipuji ke lahelo je kachojor kacholang ahormu abang ke ilitum Karbi hian, khei isi hian avarsai kipipon abang ke badu abangphu le jharu amohor long pusita apor pen challan pipon nangji. Ador kethe pachoyorpon long nangji. Athe ilitum dak kaprek kaprek ilitum dak akesung aphan abang piponpedetji aphansi nelitum ahin pen, ning aklong pen Karbi Anglong Autonomous Council itum kachinghon nai a-CEM sir aphan chunilo je jasemet Dongka Range badu aphan le alangli ahin pen ning kangsam pen mohor le pi pusita alangli itum mohor kelong abangphu aphan challan apor pen pipon nangji. Arphek akhiti mate jharu akhiti keklem abangphu do-an aphan sitame ador kethe pen pacholong, pachoyor long avarsai piponvek nangji pu alam ahin pensi nangtum aphan chohang-iklo. Lasi nangtum apor pen nangkahumri thek apot laso nangtum a-channel pen rat aphan paithangpon pen Karbi Anglong Autonomous Council sitame kanghon kangjinso padopon pen nelitum kamathapon ateng pen asapso ba kanghon doponvek nangji pusi chunpon-iklo. Kardom. Kedamtang aningkan nanglitum la Dongka Range along ko-an ador pensi nangtum chor cholangdun longlo? Laso alam mathadamlo pulote reporter guys, nelitum mathadamlo pulote chu. Pining lapen chuning. Pining abang nonsi jorla. Chuning langdamlo pulo tangte ador abang ke lake kekom mane ako kekom thupi ingkoi ta namne. La-an pulote lahai akhiti koson pensi itum keklem pen dak asem khiti klempo, dak kesar abangphu dun alang, kevan thu nanglang, kapekreng dolang, lalo pulote nelitum sikai si hiki ta itum dak ke thangta ave. Laso aputhak nangtum nangkarju mesenlo. Oke. Ini amo hall along si ate long tok long tok. Nangtum nangkarju me-iksenlo. Nelitum abangke chuning amo hall ba chuning isi amo hall, pining amo hall pu neli pule. Badu le amo hall along pusita, badu abangphu le CEM sir ba Forest Department ba in charge pen badu abangphu aphan le pi pusita, laso kedamtang ator ateng pulote badu aphan amo hall kipi sita akesung abang dokokji. Kedamtang amo hall kelong abangphu aphan itum piri lapen pinoi pu ka-authority ke ave. Sita laso ateng abang chokche ba nangkahon abang do nangji pu abang nelitum pu. Anchot lo, thai pune dolang karjulang dolang. Dongka Range along ke ingkoi ador ta vangve. Vangve. Hamren Central Range along ko-an ador si kesuli nanglitum kachini dun ateng. Lapen nanglitum aphan Central Range aphan kachijor dun long avarsai laso nangpipon iklo ma? Mesenlo, nangtum laso lamthe aputhak nangkarju. Klardak WhatsApp pen Karbi Anglong arat aphan antusi kapachini pon thekji alamthe aputhak nangkarju choro parpiklo. Dongka Range lapen Central Range kachiprek do Karbi Anglong angkang isivet pusita. Central Range atum alam jongsi pudamlo pulotangte Central Range atum ta ning oi-edet nangji. Laso alamthe aputhak nangtum a-channel pen alangtum along aphan abangke Dongka Range pen kejor-i ta akesung kabatha ta do. Lasi hadak abangke ador thechet. Ador abang neli non pupelo. Sita lapu amo hall atum pen halapu amo hall atum aphan asap sup a-glass abang kedokok ajoine nelitum kachojor akesung ta do-ikkoklo. Lapensi nelitum arat atum mathalo je lasonlo pulotangte kopi a-range abang kapapi arat pinak, keduk kela arat pinak. Lapu ke Central Range pu ke arat chinine, pu ke Dongka Range pu ke chinine. Laso apotsi nelitum abangke pulo je Dongka Range lapen Central Range sitame range pulote nangtum abang isivet Karbi Anglong Autonomous Council angkang kedo-an abangphu amo hall atum abangke isipet pen ador namut. Nelitum ta kachojor dun pusi laso ador tenglong nangpo. Lapu pen ya, lapu nangtum nangjor dun pusi isivet ador long nangpo. Laso aputhak abang kachini abang thedung. Ini pulang mana tuh ini. Kedamtang aningkan ahut nanglitum Central, Dongka Range ahormu Central Range along kejor dun long avarsai nangpipon iklo ma? Akesung do ipi. Laso aputhak si mehta neli asap sup man pipleng damdedetlo. Ipi aphan abang itum akesung dotanglo. Lapu Dongka Range atum abangke Central Range arlong kejor damjilo, si tong dam ta akesung do. La-an akesung si itum aphan abangke nangbikok kedamtang abangke. Si lason abangke ilitum angbong kevangji lang abang, iphrang abang lason abang klem ponpedet si kemeji pon. Lalo nelitum nangchini ri abangke. Haihui pen ta asapso bak kelong pon nangji aphansi chobor-i apot, arni kemam pen ador kave pensi chojor pute nelitum ali avedetpo amat ador kethe si nelitum kar-ilo. Mane jaru achosan ke ron chedan ason system dokok. Ivu vung ak ak vung lulut lahaihui. Nupai thereng pen nelitum kapangrum pon nangji hajira chimili le lahai pon ta ji sabe nang pulote arnisi 5 toka ta nelitum longle. Laso apotsi hala mohor atum pen nangkethan ador kethe atengsi nelitum ta long pon nangji pulo sar atum. Mati klem kedam kesung ajoine lo, lahaihui pensi nelitum ta chepangreng pon bomlo, sok kuti lo kedor ni pusi. Akaprek avarsai long pon thai avedetlo. Amat bang neli dithung pen ta lahai chorche ponlo. Neli kaningje ta thek ponpedetlo, ma la-an cholo, nanglitum ta nangcherap dun tha pu jalo. Dei, ador kethe le nelitum me chojor ponpo pulo. Tangte pini birta ke la-ansi ingtonikoklo, dome thakme, kurvangthu.